Va ke diyarê şuye, diyarê şuye, selam ma nêdana çêvesayîye, çêrijayîye. Sayîr hen vato. Yok, ben öyle bilmedim. Sayîr hen vato. Ça vato? Vato, diyarê şuye, diyarê şuye, selam ma nêdana çêvesayîye. Ax. Pede, pede diyarê şuye, diyarê şuye, selam nêdana ma çêvesayîye. Çêvesayîye, he. He. Rind vato? He, he, rind vato. He, namê to çik o dayê? Namê mi Fatma wa. Namê to Fatma wa. He. Dayê, çi esto çi çin o, zametîno ke vênena? Valla xo ra weşe ra de, ez xo ra, ponc tene lazekê mi estê, ponc tene kî Îstanbul der ê, jû Şevaz de ponc tene. Haq dê to derd to nêdo. Sağ olasın, pîyo sima kî mero. Xo ra ez dewe der ana. Zimistanî 3 ay, 3 ay ya Îstanbul'a giderim. 3 ay, 3 ay ma vaze, dayê, zonê ma vaze. He. Hîrê asmî, hîrê asmî. Hîrê aşmî, hîrê aşmî son Îstanbul, ya son Şevaz, jû Şevaz der, çor tene Îstanbul der ê. He. Xo ra sen new domano, usar, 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 usar yen. Ma rind ê, doman na sat ma rind ê pîyo. Qedir qîmetê to zonê? Zon, zon rind ê. He. Doman rind ê. Lazek jû na. Zewjayî? Pêro zewjayî. Veyv? Ma qedirê to zonê? Ma veyv rind, xo na sat ê rind ê. Na sat ez ana pîyet ano. Hona pîyet a, hona. He, elbette. Haq keş de verê destû mekero. Elbet. Na sat ana pîyet ana, hana ez, yanî, xo rê xizmeta xo ken. He, pîyem. Xo rê wes bî, wes bî, vaşêrê xo rê meverde zerre. Wes bî, xo rê Heq acan dînû ma medo pîyo. Allah Allah. He, xo rê wes bî. Ma rind ê, na sat ponc tene veyvê mi estê, ponc lazekê min estê. Dewe de çê ma esto, Îstanbul de xo rê doman pêrine kî çê xo esto. Yanî Haqa sikir, çê xo esto. He, he, pêrine kî çê xo esto. Kira de nî? Nê, nê, pêrine kî çê xo esto. To rê çîyê ra pers kerdêne, mi ke sewa ti ken vaze, hene mi dayê? Ha, vaz. Dergaçikê xo ra gaçikê xo fî, gaçikê xo ra dergaçikê xo fî. Gaçikê xo ra dergaçikê xo ra. Bilmiyorum bunu. Çik o? Vallahi bilmiyorum. Nika cîranû vake ke vengê de zaf wes o vake. Ala ma rê jû kilame vaze. Güley güley yar güley, seken sepet bal güley, güley dedim kalkmadı, yüzüme bakmadı. Veng, venga vaze, venga vaze. Kilame ra vaze, Heq kena vengê to wes. Nê, nê, çay vo, ez to rê me. Ez kî to de van, hadi, pîya vajîme. Guneka domon tek gos de Heq kena. Güley güley yar güley, seker serbet bal güley. Güley güley yar güley, seker sepet bal güley. Güley dedim kalkmadı, yüzüme bakmadı. Honde bes o? Bes. Haq to ra rajî bo. Ha, Haq demîsê cigara to nêbo. To ra xatir biwajîne, lew destê to ra nîne. Yok, yok, sağ ol. Hadi, xatir bi to. Xêr ama. Wes û war be. He, güle güle, selamet ma.